mukuru ku Nyamanya Robin Bundi ninjo mu area assistant chief we area yega yalenga mambi ya lero kitu chinsa 12 kero nanyore simi kurangeri gunga omukasa nulega ekerore aminyoka natema nakera security team OCS gesonso na mu uniform batema kuminyoka ni mwana naikaga nanyora abanyakenyoro baikira sobonge omorero naborenga omunge sana mugaka Joseph Omete walenge nyomba twanotinga konyoyire okure ono mugaka nabamenyete for amatuka makeiga menyire gaigere bieka nabwate bune familia kwereza nabwate abana bale ko banere lakini oyo bale bamenyete nere gaiga na basukake ono mugaka nabalengere bieka nyomba echanso y'umuriro hintura amanyanga nkikyarenge lakini rende nabo ayigo into bya byonse pina obyai ni family nabo tera amanyanga nkikyagerete lakini according ni family maragoba nabo mugaka aragerete buya akarara stima njalengo nabo ataka candle kale ali kunya kurigereri ono ibintu turasabe rende abaminto mo especially abagaka baiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bali miaka teri by'umuntu kobera nyumba kalere bieka na very painful as a family ase kenyura at large mugaka bwa masikani kumunoiga kurara lakini bono togotebatia Nyasaye tubwatisi na inde bono togenderera koba careful.